gdzie przyszła pora adwentowa, to o 5:00 cała wieś była gotowa. Każdy wstał raniutko, po kolei każdego wołał i całą gromadą szliśmy do kościoła. Zegarki mieliśmy, każdy w swoim kurniku, koguty nas budziły swoim kukuryku. Piały co godzinę i to coraz głośniej, a o 5:00 rano to już najradośniej. Było jeszcze ciemno, byliśmy w kościele, Matka Boża już czuwała i nas wszystkich zapraszała. I my przez cały adwent żeśmy z nią czuwali, Matka Syna, a my Pana żeśmy wyglądali. Były prawdziwe święta i zwyczaje piękne. Mało kto ich pamięta, aż mi serce mięknie. Ale to już dawno minęło, minął dawny zwyczaj. Ale nigdy mi z pamięci nie uleci piękny obyczaj. Moja grudko ziemi, ty moja rodzona, ciebie tak chłopi kochają, bo każdej wiosny, każdej jesieni pługami cię przewracają. Orzą cię skiby, zagony, lichy, nad nimi szepcą paciorek cichy. Na anioł pański dzwon się odezwie, to rolnik z pługiem przystawa, zdejmuje czapkę tak jak codziennie i anioł pański odmawia. Gdy orać skończy, zasieje zboże, swym potem ono podleje w tą czarną grudkę ojczystej ziemi. Każdy chłop ze wsi tak zboże sieje, a potem zbiera obfite miarki, co grudka mu z siebie wydała. Piękna to praca na wsi rolnika i pożyteczna i tak wspaniała, bo rolnik oddał jej swoje serce i swoje siły i pracę, a grudka z siebie zamian wydała piękne, pachnące kołacze. Tyle ja mogę o niej powiedzieć, bo z niej żem tak samo wyrosła. Tyle, że praca na wsi rolnika jest taka piękna i taka wzniosła. Mój ty lesie, mój ty drogi, do ciebie mknął moje nogi. Serce ku tobie zwrócone, całe w twoim pięknie tonie. Jesteś żywicielem biedaków i schronieniem też zwierzaków. Tyle w sobie masz bogactwa, kopce mrówek, roje ptactwa, borowinę i orzechy. Wiewiórki mają uciechę, dzięcioł w tobie w drzewo stuka, kukułka wesoło kuka, są w tobie grzyby, jagody, najpiękniejsze też przygody. Gdy patrzę na ciebie, to mi serce rośnie i z wielkiej radości bije coraz głośniej. Dziękuję za uwagę. Dla ciebie jesteś jak sen najpiękniejszy. Wtopiona w twoje serce myślę, że to już wszystko. Umrzeć nie chcę. Ty, tylko ty możesz mnie mieć. Z tobą niebo i piekło nie jest ze mną ani obok mnie. Jestem w kuli, tam czuję to samo, ciebie i nasze życie, które nigdy nie zabija, a więc kochaj, kochaj na zawsze. Przychodzi nocą. Miłość to zjawisko. Nie, miłość to życie. Przychodzi wtedy, gdy śpisz nocą i nie chce się z tobą rozstawać w ogóle, ani na krok. Myślisz, że zimą lub latem jest inna, a ona wciąż taka sama. Czy broń to miłość? Nie, miłość nigdy nie rani, każda broń zabija. Gdy czy słyszysz moje serce, ono zawsze pragnie, przyszłość to my. Na jesienne dni. Za oknem mgła i pełno żółtych liści. Czy to już jesień? A ciebie wciąż nie ma. Zagryzam wargi w nadziei uśmiechając się, że wrócisz. Optymizm czy pesymizm? A może jedno i drugie na jesienne dni. Twoja twarz to rzeźbiony ocean wartości wtórnej, nie do kiełznania. Pragnę twego oddechu, myśląc wciąż o jesieni. Dziękuję bardzo. Pani jesień. Jesień jest najlepszą gospodynią. Wszystko o tej porze każdy ma. Nawet najsprytniejsi ją podziwią. Nadaremnie nie przypuści dnia.
Jesień unikalną jest artystką, lubi miły kolor liściom dać. Robi to od serca, nie dla zysku. Nie da się tej farby deszczem sprać. Rządzi energicznie pani jesień. Jej pomysłów nigdy nie jest brak. Czeka na nią modny miesiąc wrzesień, a listopad traci po niej smak. Szczęściu trzeba. Szczęściu trzeba w gwiazdach nieba, dobre wiersze, chlebek świeży, bystre konie, mocne dłonie i przyjaciel, co nie zdradzi. Nie potrzeba złota, srebra, aby szczęście było częściej. Czas. Z rana już leci, pędzi ten czas, nie obawiając lat. W jednym kierunku naprzód od nas spieszy się, gdzie on tak. Ma obowiązki, żony i dom, gdzie jest przystanek go. Żeby spokojnie chciał płynąć on, lepiej by było, co? Jesień wiersze pisze za zamkniętym oknem w ciemnoszarych spodniach i cytuje potem o przepięknych kwiatach, o przebranym niebie, o młodziutkich wierzbach, w butach na obcasach. Jesień wiersze pisze w deszczu pędzlem mokrym za zamkniętym oknem. Lubisz średniowiecze. Lubisz średniowiecze, jakbyś go pamiętał. Widzę to po twoich ramionach, po długich wyrzeźbionych palcach, po twoim spokojnym oddechu, po włosach kręconych, haftowanych, po brązowym spojrzeniu w czarnej oprawie, po całym tobie, po twojej postaci i postanowieniach, pewnych, ale zmiennych. Jesteś ze średniowiecza. Wybrała się jesień w podróże przez chmury deszczowe i burze. Zwiedzała i pola, i łąki, a plony zbierała do worków. Przykryła firankami słońce, kozaki zmoczyła na blocie, cieszyła się liściem zemdlałym i jabłkom dojrzałym, i barwą. Rzucała czerwieniem i złotem na drzewa i krzaki za plotem. Na grzyby chodziła we wrześniu, muzyka pisała i wiersze. Spotkała za miesiąc październik, a z nim i mocniejszy wiaterek. Schowała do szafy sukienki, zrobiła na drutach sweterki, nosiła i szalik, i czapkę, i pila gorącą herbatkę. A jak ją listopad przywitał gryzącym przymrozkiem nad świtem, kasliając w piecyku palila, jej podróż skończyła się zimą. I mroźną, i śnieżną, i białą, a jesień splynęła z tumanem. Na skroniach polegnie wiedza, na usta zawróci wiatr. Odległość dla życia mierzą spokojne oddechy gwiazd. Na drzewach gorzknieją liście, w nieznane odchodzi czas. I zmieni się świat, oczywiście, zmieniając za sobą i nas. Dziękuję bardzo. Znów jesień. Już jesień. Patrz. Liście spadają z konarów. Czas żegnać wakacji i ogromnych darów. Tak piękne, choć krótkie, wracają co roku. By dać dzieciom radość, dać cieszyć się oku. Widokiem zieleni, złocistych skier słońca i bawić nas, bawić od nowa bez końca. Pamiętasz? Rok temu tu żeśmy siedzieli. Na ławeczce w parku szum wiatru słyszeli. Gdy liście złocisto opadały z drzewa, szepnęłaś, nic więcej mi już nie potrzeba. I goniąc za ciepłem, co serce rozgrzewa, tuliłaś mnie, siedząc na ławeczce z drzewa. Nie pytam, wiem dobrze, co w sercu nam drzazgą, co sprawia, że szczęście w nich staje się miazgą. Lecz dzisiaj, gdy księżyc był nam ślubnym świadkiem, to wszystko, co było, co jest nie przypadkiem, zmieniłaś, by szczęście dać sercu drugiemu. Bądź w jesień mi słodką, jak dwie wiosny temu. Kartki z kalendarza.
Tyle słów umknęło, których rzec nie chciałeś. Tyle chwil odeszło, setki z nich kochałeś. Tyle marzeń prysło w chwili ich spełnienia. Tyle uczuć zgasło, choć grzały pragnienia. Zdjęcia, kurz, dzienniki, listy na twojej szafie, skromny spichlerz wspomnień, też tam kiedyś trafię. Czy będę żałował tego, co odeszło? Czy pamiętał będę, przez co każdy przeszło? Tęsknię, tęsknię teraz za tym, co minęło, za tym, co mi serce radością ujęło. Winić winię siebie za to, co się stało, w każdej z chwil niełatwych, gdy serce bolało. Siedzę sam w pokoju, drąc szafy wspomnienia, myśląc, jak wokoło czas mój świat odmienia. Na podłodze leżą kartki z kalendarza. Żaden dzień dwa razy w życiu się nie zdarza. Długi sen. Gdzie światło, co zgasło? Gdzie szum wiatru w drzewach? Gdzie cienie na drodze i woń róż na krzewach? Gdzie ciepło promieni? Horyzont je skrywa, a serce struchlałe chłód nocy porywa. To dzień mój się kończy. Dzień pierwszy na świecie, co zgaśnie, nim po mnie łzy kiedyś o trzecie. I choćbyś mi darzył uczuciem wręcz bratnim, to nie wiem, czy nie był on dla mnie ostatnim. Niech wzejdzie mi słońce jutrzenki, tak proszę, bo wiele na sercu, na duszy już noszę i nie chcę się wyzbyć już tego ciężaru, bo tak mi on słodki, choć kosztem koszmaru. Lecz koszmar snem marom, co od nocy należy, jej wszelkie zasługi w duszyczkach rubieży. Więc gdy mroki nieba snem zdążą mnie znudzić, to proszę, raz jeszcze, daj mi się obudzić. Dziękuję. Czas wyciszenia. Pobladłe słońce promieniami rozsuwa przestrzeń. Tuli zmarznięte liście. Jesienne skarby dumnie prezentują swe barwy, a ramiona jesieni we wdzięcznym ukłonie ku ziemi potrącają dywany liści. Powietrze przesycone melancholią. Czas wyciszenia. Pajęczyna Wszechświata. W pajęczynie Wszechświata minuty życia uplecione wskazówkami zegara, schowane w kropli deszczu, uśmiechu i płaczu, w czerwonych koralach, uścisku dłoni, unoszą się na skrzydłach motyla i giną z krzykiem jętki. Wolny człowiek. Wolny człowiek może śmiać się i płakać, być nieobecnym, wierzyć i żyć bez wiary, wykorzystać i zmarnować życie, otwierać zamknięte drzwi i zamykać otwarte. Może tak bardzo i tak niewiele istnieć. Jesienne pejzaże. Zaduma wstaje jesienią, melancholia tańczy na dywanach strokatych liści. Zwalniają wskazówki zegara. Lubię tę ciszę schowaną w drzewach, gdy tylko szept wiatru smaga. Włosy, ciało poddają się rytmowi podmuchu. Gwar letniego popołudnia zaszył się w czterech ścianach. Tęczowe dłonie drzew żegnają szybujące klucze. Sklepy z półotwartymi drzwiami zapraszają sennych przechodniów. Podążam wyludnioną ulicą wśród szarej ciszy odchodzącego dnia. Wystarczy chwila. Dni uwieszone na grzywach koni galopem mijają drogowskazy życia. Zgubiłeś 3 lata, myśląc, że zaledwie rok. Bezczynność. Wyrzucasz za drzwi, przemierzasz trasę bezmyślnej codzienności. Jutro znajoma, nie ta sama. Wystarczy chwila zwątpienia, by oczami widza rozbiegane myśli skierować po resztki nadziei. Zwolnij,
twarzy z maską. Mijasz maski przyklejone do twarzy. Nie widzisz oczu, nie odczytasz uczuć. W świecie automatów rzadko wzrusza książka. A wiersz? Księga życia. Życie jak dzień. Wstaje świtem. Rozkwita południowym promieniem miłości. Nocą schodzi ze sceny. Chciałabym o zmierzchu usiąść z tobą przy kominku. Zamknąć księgę życia słowami. Do zobaczenia. Dziękuję. Coraz trudniej. Wędrówka nie jest celem. Jest tylko dążeniem do... Stąd nie... Tu jest kraj i majowe sady. Miłość pierwsza i jedyna. Pofrunęłabym jak ptak, bez zegarka, busoli i bez kalendarza. Gdzie niepotrzebny szalik, ani płaszcz zimowy. Gdzie zieleń miesza się z błękitem, srebro ze szmaragdem. Wirowałabym jak sad. Tutaj wszystko nijakie. Krecie ścieżki, lisie podchody, wilcze doły. Buty zedrę, nogi uchodzę. Nic nie znajdę. Wypuść sznurek z dłoni, niech szybuje latawcem z ptasich piór. Niech uleci, ukoi. Tu w tej rzece błękitnej, tu w tym lesie szmaragdowym jest i srebro, i złoto. Skrzyżują brylanciki twoich oczu. Tylko bądź. Przepadła gdzieś pewność i droga. Mikrofon coś nie działa. I droga krąży pośród zmurszałych sosen. Bagienna wilgoć broczy po ścieżkach pokrytych pędami jeżyn. Ciemny tunel zamykają korony starych drzew. Korzenie wychodzą spod ziemi i wiją się w niezmiennie nasączony. Sięgają ramion kolcami zawiłe wzory, ozdobione kroplami czerwieni. Zielona ciemność zdaje się przemieszczać i dymić. Próbuję ukryć głowę w chmurach. Skazana na przejmujący zapach jaśminu, czarnego bzu i akacji. Ciężko przyznać się, nie zwątpić, unieść lęk, lekko po głazach w strumieniu wygładzać, szlifować i napinać niepokonane. Nie pytać dlaczego, lecz jak? Być, wirować ścieżkami własnej krwi, śledzić oddech i wracać w kruche narzędzie istnienia, jak do łupinki orzecha, w monotonne tuk, tuk własnego serca, jedyną własność. Tam, gdzie mnie nie ma, każdy dzień przybliża kres wędrówki. Noce i dnie, jak koła pociągu, przesuwają rozdrgane krajobrazy ponad kwitnące sady dziewczęcych wspomnień. Dom zniknął wraz z nadejściem wiosny. Wtopił się w dzikość bzów, smukłość leszczyn i dzikiego wina. Został zapach zmurszałych bali i osmalonych pni. Skorupa ziemi krwawi, gdzieniegdzie koronki cieni prześwietlają rude trawniki i szare liście łopianów. Pod stopami skrzypią białe kamyki. Pusto. W studziennym kręgu kożuch brązowych liści i zardzewiałe wiadro porastające mchem. Korba uwolniona z łańcucha skacze do gardła. A kiedy minął wrzesień, było już całkiem gorzko. Słuchałam szelestu liści jak nocnych duchów za oknem. Klucz ciągle tkwił pod wycieraczką,
niepewny zastygłych dotknięć. Oliwiłam zamki i wyciągałam drzazgi. Za drzwiami rosły kopczyki śniegu, jakby mogły stać się drogowskazem, mapą nawołującą do powrotu. A droga nieskończenie biała, bez śladów pług i końskich kopyt, błyszczała diamentami szronu. Butwiały liniane prześcieradła, skrzypiały okiennice pleśnią i zapach topionego drewna natrętnie wsiąkał w każdy skrawek. Korniki i polne myszy walczyły o podział zysków, aż spływał z sufitu złoty pył, wirowało konfetti. Ostatni sopel wsiąkał w brunatny brzuch ziemi, podwórze rozbłysło skrzydłami jaskółek. Kręciły pośpiesznie suche źdźbła. Uwijały się jak w ukropie. Trzeba było przełamać chłód, wstać i spojrzeć w zmrużone oczy słońca. Dziękuję. Przeczytam wiersze z tomiku Wszechświat i Ziemia. Wstęp napisał pan Adolf Krzemiński. Wędrówka. Tam są nasze źródła, zdradzają tajniki i nasza wędrówka z południa Afryki. Zaczęła się temu 15 tysięcy lat. Wtedy Homo sapiens ujrzał nowy świat. Nieznana kraina otworzyła wrota i tu się narodziła człowiecza istota. Ziemia, nasza planeta, po wielu wiekach w przyszłości wytworzy nowy twór postczłowieka. Technika galopuje, nic ją nie powstrzyma. Ewolucja urodzi mózgowca olbrzyma. Zagadki wątek. 7 miliardów to wiele żyje na planecie, a istnień dużo więcej ziemski żywot plecie. W bezustannym ruchu i o każdej porze los ich przeobraża w czasowym wektorze. Gdzie źródła istnienia w oceanach, w osie tkwi zagadki wątek. Głos. Słuchaj, w głębi duszy nosisz prawdę. Żeby ją usłyszeć, wsłuchaj się w swój wewnętrzny głos. Poświęć na to czas. Otocz się ci, a odzyskasz w życiu równowagę na arenie istnienia. Świt życia. Otwieram księgę życia, mozaikę zdarzeń od pierwszej pamięci moich doznań i wrażeń. Widzę kwieciste łąki w tej cudownej chwili i świergot chórów ptaszęcych i plejadę motyli. Pierwszy raz widzę rzekę w kryształowej toni, grające wodospady wśród barwnych połonin. I tak oczami dziecka wszystko jest piękne, nowe, niezapomniane obrazy, czarowne, bajkowe. Dzisiaj, będąc dojrzałym, zdominowany pracą, do tych dziecięcych krain z tęsknotą powraca. Nieprawda, że człowiek stary nie może mieć swych marzeń. Niech biją sobie zegary, niech wyciskają wspomnienia. Przede mną promienie słońca, zaczynam od nowa życie. Daleko mi jeszcze do końca, w stuletniej lecę orbicie. Podziwiam wszystko dookoła, każdy rys otoczenia, melodie, dźwięki i słowa mojego pianina brzmienia. Urok. Cudowna, słodka chwila, gdy dotknie cię oddech Wenery, świat się do ciebie przymila czarownym obrazem sfery. I wtedy skrzydeł dostaje, wznoszę się ponad niziny. Każdy dzień staje się majem, a szczęściem płyną godziny. Łąki kwieciste, gaje, kręte rzeki i jeziora, wszystko pięknem się staje, gdy jesteś w blasku Amora. Dziękuję. Czas i rzeka płyną. Tajemnicza nieuchronność losów pada jak powiewu wiatr, jak łuna zachodu słońca o zmierzchu. Zawieszona marzeniem przyszłości, nanizanej koralami szczęścia, spłynie zerwana czasem, siecią kolorytów wyobrażeń, zdmuchnięta
niewidzialnym powiewem chwili. Mijają pory roku niepostrzeżenie. Gdzie jesteś, lato, słodyczy malin? Lato rozgwieżdżonych łanów nieba, lato rozpalonych ciał i serc, lato zwariowanych przygód, złudnych obietnic, najkrótszych nocy tajemnic, lato miodem i słońcem pachnące, złotych łanów zbóż, już zbierasz się, bocianie otwierasz sejmiki, kolory zabrałaś ścierniskom, przecinasz szarością pola, nie znajdziesz chabrów, konkola, pakujesz uczniowskie plecaki, odchodzisz, skracając dzień. Rankiem z poranną mgłą i paletą od cieni purpury zbudziła się jesień, już mnie zachwyca. I nagle za oknem wiatr gra na parapecie, płynie czas jak woda, już sypnęło pierwszym śniegiem. Aby do wiosny. Wzgórza pachną jeszcze miodem. Pod rozłożystą lipą zimny poranek i ptaki. Zadziwione serce, otulone welonem miłości niedościgłej, wznosi miliony słońc i drży na wietrze ulotnych zdarzeń. Lśni perłą rosy w koronie pajęczej, zadziwione miękkością mchu, tańczących światło cieni w konarach. Lasy jeszcze wrzosowo zielone, wzgórza pachną jeszcze letnim miodem. Skrzypi rozkołysana sosna, bielą się brzozy splatając warkocze. Leciwy, omszały dąb na skraju szepcze tajemnice historii. Wyznania. To jest taka specjalna dedykacja dla par. Bywało różnie, to fakt. Opadły jesienne liście, koniec roku blisko. Usiądźmy we dwoje, zapraszam cię. Co podać? Kawę, herbatę? Kochanie, nie wiem jak zacząć, żeby powiedzieć wszystko. Proszę o jedno, wysłuchaj sercem moje przesłanie. I wybacz proszę kolejny raz. Jesteś mym życiem, moją miłością. Jesteś mym chlebem i mym pragnieniem. Jesteś mą wiosną na każdy dzień. Jesteś słodyczą, chlebem i solą. Słońcem, lekarzem duszy ostoją. Bielą i czernią paletą barw. Piekłem i niebem, księżycem gwiazd. Już wiem na pewno, bywało różnie, chylę więc czoła. Moje wybryki i skoki w bok, no cóż, próżne już żale. Wybacz dziś proszę. Już inną miarą postrzegam świat. Gdzie nasza młodość, beztroski czas, dorosły dzieci, puste już gniazdo, dom jakby za duży i coś w nim brak. Przybyło zmarszczek, patyny, lat. Coś przeminęło, dojrzalsi my, zmieniony świat. A nasza miłość przetrwała próby. Na nowo wzrasta każdego dnia. Jesteśmy sobą pomimo wszystko, bo wciąż niezmiennie ty kochasz mnie. Światło tych twych oczu ciągle to samo, dłonie jak zawsze kojące ból. Ciepły jest dotyk twojego ciała, znajomy oddech nocą we śnie. Kocham cię bardziej niż skarbów tysiące, kocham cię wczoraj, dziś i na zawsze. Pragnieniem razem zestarzeć się, patrzeć we dwoje w niebo i słońce, łapać łód szczęścia we wszystkie dnie. Jak zmieniło się moje postrzeganie? Ogarniam na nowo mały swój świat, łudząc się, że tym razem na pewno wstanę i wygram. I znowu klops, znowu przegrana.
i brak mi mocy do nowych wyzwań. Jestem jak żeglarz bez łodzi nad morzem, gdzie fale co dzień biją o brzeg. Gdzie moja łódź i gdzie mój żagiel? Chcę płynąć dalej, ale zmieniam kierunek. Chcę dalej biec, ale pod prąd. Jesienne klimaty. Za oknem jesień nie daje mi spać. Nadstawiam ucho. To mistrz deszcz. Jesienne etiudy delikatnie gra. Sznur żywych pereł rozsypał na szybie. Otwieram oczy. Niewyraźny jest dziś świat. Wije się jeszcze w oddali noc. Srebrzy odmierzone kadry życia. Rozbudzona trzepoczącym wiatrem przeciągam się leniwie w objęciach pościeli. Zapach różanej herbatki łaskocze nozdrza. Z nadzieją wstaję do kolejnego dnia. Lustra szyb rozgorzały słońcem. Rozbudziło się moje małe szczęście. Mieszam rozszeptane promienie we włosach. Przekładam błyskotki na palcach. Kolczyki czerwone zapomniane wkładam. Przemierzam kalejdoskop przesypany czas. Rok przetoczył się srebrem we włosach. Gorący łyk filiżanki różanych aromatów budzi we mnie na nowo sens kolejnego dnia. Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu, nazywam się Lidia Zabigałowska. Cieszę się, że jestem znowu z Państwem, że mogę Wam przeczytać Państwu własny wiersz, a nawet dwa, że skończyła się piękna jesień i zaczęła się zima. Zimy nie lubimy, ale ponieważ to jest wieczorek poświęcony właśnie jesieni, to ja mam wiersz właśnie o jesieni. Kolorowy śnieg. Jesień nie chciała się skończyć. Świat pełen był baniek mydlanych. Jaskrawe kolory orkiestr, żółkły jak bieg za plecami. Za sceną stulistne chochoły szły w zimę wśród wiatrów wspomnianych, a ojciec zamykał teatr jak sklep ze szklanymi kulami. Pan Bóg otwierał markownik, trójkątne oko kuglarze i obce, dalekie kraje studiował w jesiennym świetle. Pożółkły kapitał jesieni stał w półkach wśród kalendarza. Zdwoił się księżyc i troił. Diabeł malował śnieg w piekle. Niektórzy z nas zasypiali snem krótkim, lapidarnym wśród kolorowych ścinków i śnili słowa tragiczne. A ojciec, trzynasty anioł, był sezonowy i martwy pod ptasim, oślepłym niebem wśród białej nocy antycznej. Pierwsza lekcja. Gra w karty. As znak zodiaku dobiera. Głos wkłada złotą perukę. Styczeń i luty jak żarty, a wojna to kratochwila. Śmiech nie przebiera. Śmiech białej masce waleta, pęk mieczy rzuca na stół. Kielichy na szczęście długą. Wrzesień, chimera czy kobieta? On z Bogiem węża gra w bilard i słucha miliardów kół. Koła jak tęcza spadają w dół. Lipiec daje zadatek bukom, złote liście płyną nad drogą. Talia kart znana jest bogom. Oni prowadzą rachunek i znaczą niedbale werble. A czerwień jak mocny trunek rozkrzewa krew. Płonie serce. Wiatry wskazują kierunek. Dziękuję Państwu. Życzę równie udanej zimy jak jesień. Chcesz? Opowiem o uśmiechu. Dlaczego zakładasz, że nie o twoim? Może właśnie o twoim? Najpiękniejszy jest wtedy, gdy uśmiechają się oczy. A twoje przecież potrafią. Widziałam. Uśmiech może ukryć się wszędzie. Wśród barw melancholii, pod kosmykiem radości. To miejsce skubaniec upodobał sobie najbardziej. Albo gdzieś w zatłoczonym tramwaju. Między pasażerką nie noszącą kapeluszy, a panem dręczącym swojego smartfona. Uśmiech
lubi stabilizację i lubi zmianę. Lubi przeglądać się w życzliwych spojrzeniach. Lubi czekoladowe lody i dmuchawce, spadające gwiazdy i zapach wrzosów, nagie szczyty i fale na Zatoce Puckiej. Uśmiech trzeba pielęgnować. Biedaczek może się przeziębić, a zakatarzony uśmiecha się mniej fascynująco. Dlatego łyżeczkę szaleństwa popijać szklanką poczucia humoru. Zapewniam, będzie się śmiać jak ta lala i nie odstąpi na krok. Uśmiech jest figlarny. Łatwo przeskakuje z ust do ust. Przykleja się do pąsowijących policzków i czasami, ach, częściej niż czasami, bywa tak uparty, że nawet w piątek 13 czarne koty przeglądające się w rozbitym lustrze nie są w stanie go odkleić. Uśmiech nie rozróżnia kolorów skóry. Nie zna się na religiach, a już tym bardziej nie pojmuje konfliktów. Jakby tego było mało, nawija we wszystkich językach z taką dykcją, że nie trzeba słyszeć, żeby zrozumieć. I nie trzeba widzieć, żeby poczuć. Podobała ci się opowieść o uśmiechu? Dlaczego zakładasz, że nie o twoim? Może właśnie o twoim? Kto wie? Święta tuż, tuż. Podczas świątecznej gonitwy jednak bardzo proszę, nie zapominajmy o najważniejszym. Wiara, nadzieja i miłość. Kiedy przyjdzie do ciebie bożonarodzeniowa wiara, a przyjdzie, zobaczysz, przytul ją do siebie. Niech uwierzy, że jej potrzebujesz. Niech wygoni z twego serca lęk i smutek. Niech zgasi dręczące wątpliwości. Jeśli odnajdziesz bożonarodzeniową nadzieję, a odnajdziesz, przekonasz się, rozgrzej jej dłonie. Czekała na ciebie, gdy gubiłeś się wśród niepewności i rozpaczy. Tęskniła za tobą, gdy zapominałeś o niej przerażony bezradnością. Myślała o tobie, gdy pragnąłeś spać zamiast śnić. Kiedy spotkasz bożonarodzeniową miłość, a spotkasz, zaproś ją do domu. Usłysz w melodii kolęd, dostrzeż w błyszczących radością oczach i uśmiechu. Poczuj miłość w każdym, nawet najmniejszym geście. Wiara, nadzieja i miłość siedzą przy twoim wigilijnym stole. Tylko od ciebie zależy, czy zostaną na dłużej. Dziękuję bardzo. Twoje dłonie. Skóra przy skórze, jak aksamit na wietrze. Ten dotyk to drżenie wariata, ogarniętego lekkością wolności. Bramy raju na końcu palca z wdzięcznością biorą każdą chwilę, by ciebie dotknąć. Sens to ślepy bez wsparcia. To kłótnia serca z oceną. Mało znany cel losu wyłazi po czasie, drażni w trakcie, ale po poznaniu ma sens. Dziękuję.